Także to jest druga, czy ja jestem Niklaus, a to jest druga szansa Homefronta. Znaczy, kontynuacja pierwszej szansy, czyli krótko mówiąc, nadal mu dajemy szansę. Szansa na sukces. Tak śpiewali. To jest dobre. Siema Wojtek. Jest szef. Helen says there's no trace there. Damn it. What the hell has happened to him? Oh, you Brady? Moore called. Said you might show up. Lucky for me you did. I got a patrol gone missing, and I could use your help. Just wait a second. Get a hold of Connor, see if he's checked out the coastline. Maybe they got themselves lost or broken down. If he's free, tell him to grab a bike and go take a look. Sorry, Brady. I'm Ned Sharp, by the way. I run the armory here. But like I'm saying, I've lost a patrol. They were following up a report that Walker was being moved. They said they had a convoy in sight, then their transmission stopped. Any information on Walker is vital. We gotta find out what's happened to them. I got people out looking, but there's a lot of ground to cover. I need you out there helping the search. Once we get the signal. Keep trying to raise them. Could be something blocked in their radio. Ned, I'm doing my best. I told Andy he was getting too cocky. Why can't be careful? Then we make like a tree and fuck. Dobry szpas. Gra czasem zatnie tak jakoś niefajnie. Brady, we got a situation. A myślałem, że Boys have kompa got a mam duster launch site. w miarę We're gonna mocnego. use it to gas the other RZs. I need się you to take it pomyliłem. out before it launches those damn dusters. We have to know where they've taken Walker. This is Philly Charlie to the search team. We have to know where they've taken Walker. Bansy. No, nogi są to ważne. Hey, new guy. You gonna look for Andy's patrol? Widzicie jak You better ścina be prepared czasem? for trouble. Może dlatego, że Got some nagrywam pipe bombs here. patera. They work on vehicles as well as soldiers. Przesłuchanie! Chance against those damn APCs. So good to finally get control of this. Próbuję u niego wywołać efekt padaczki, żeby dostał. Chyba dostaje ataku. Coś się z nim dzieje. Nie, jednak nie. We're fighting for the future. I have it too. Śmieszna gra. Forget Walker. One man can't make a difference. Guparznie. No, najwyraźniej. Just got word on another Noor convoy moving through the RZ. I say we hit it. Co to są za gwiazdki? Co to? Nikt mi nie powiedział w ogóle, o co z tymi gwiazdkami chodzi. Guys, another supply run. Ujzywami. Siema Ulter, siema trwa kopiowanie. I'm not out there fighting. I'm in here thinking about fighting. That's where you and your guys come in. Co tam było? Dobra. Aha, to jest zbieram ochotników. O, wy idziecie ze mną. Rifle jammed on me again Wy today. też. Znaczy oni nie chcą. Why haven't they checked in? Wiecie co mi się Fest podoba? Ten karabin, tak jak on jest tak blisko Fest, to że tam takie są te. Że się tak rozmywa, taki efekt głębi jest. To jest naprawdę dobry efekt. Ej, a ja powinienem móc stworzyć rułobomby.
Dobra, ale to na później. Albo nie, mołotowy na razie. W ogóle ostatnio jest jakaś moda na te koła wyborów, nie? Że można przełączać na myszku, ale są też te koła takie. Znaczy to jest konsolowe, to się z konsol wzięło. Ale to w sumie jest spoko nawet. Nie mam nic przeciw temu. Brady, it's Ned. The more ground we can cover, the more chance we'll find Andy and his men. I'm marking your search area on your phone. If you find anything at all, I need to know about it. Good luck. Ja mam coś nie tak chyba... Ja mam chyba ucięte końcówki palców tych dwóch. Dobra. Znaczy zmiana rolką jest szybsza, no tak. Tylko... Tylko, że tu sobie można dokładnie wybrać, którą broń chcesz, nie? A na rolku to najbliższą ci wybiera. Także to jest ten plus i ten minus. Znaczy masz niby numerki, nie? Na 2 mam pistola, na 1 mam karabin. Jak kto lubi. Dobrze, że jest aż tyle opcji. Mogę rolką, mogę kołem, mogę na numerycznych, wszystko mogę. On idzie za mną? Dzielny mój kompan. Druchu w ruchu. Druchu w ruchu oporu. W ogóle mam takie wrażenie, a to się z wami podzielę, bo to po to te streamy są i te nagrania, że ta gra jest lepsza, jak dochodzi do tych takich momentów, że ja stoję i się nie mogę ruszać i tylko ktoś do mnie gada i postacie łażą i tak dalej, to wtedy ta gra jest fajniejsza ewidentnie, a jak już dochodzi do tego, żeby łazić i strzelać i w ogóle, to już robi się gorzej. Coś takie mam jakieś, tak czuję. Serduszkiem moim. Nie wiem czemu tak jest do końca. Ciężko powiedzieć. Ta animacja postaci jest taka sztywna, nie? On tak jakoś tak strasznie szybko się zatrzymuje i strasznie szybko tak tą broń dziwnie i tak coś jest jakoś... Na przykład w Doomie było super. Te ruchy były płynne w ogóle i takie zajebiste to wszystko było, a tutaj... tak se. O! To jest dobre. Pa! Łeb o ścianę. To jest fajne. Ej, strzela ktoś skądś. Jaki grenade? To mi się podoba, a to... Ja to widziałem w jakiejś grze. Tylko przypomnijcie mi w jakiej. We Wolfensteinie. Teraz zobaczyłem ile mam kurzu na kamerze. A może ty masz wersję betę albo wczesną alfę? Znaczy nie, no to pełna jest. Ej, i to jest debilne, żeby w XXI wieku nie można było po wrogu podnosić broni, no bo co? Bo jak to jest usankcjonowane? Leży super karabin, widać, że lepszy od mojego. A ja go nie mogę podnieść, bo co? Bo patriotyzm lokalny, tak samo, że powinniśmy kupować polskie produkty, a nie niemieckie, czy coś. Głupie to jest, kurde. Głupie i mi się to nie podoba. To jest sztuczne ograniczanie po prostu swobody w grze. Kiedyś w grach to normalnie szło bronię podnosić i nie było problemu. Aha, że oni ta broń... Aha, że to jest może broń do nich na przykład pod odciski palców i ona z innymi ludźmi nie działa. To jest możliwe, ale naciągane.
Looks like our intel was accurate. Those weapons will be very useful. I'll make sure they're distributed. Możliwe, ale naciągane. Nice find, Brady. Siema Grzegorz. No, podnieść się powinno dać. Na przykład powinien podnieść i powiedzieć: kurde, nie odpalę tego, bo to jest technologia koreańska i mnie to parzy w moje zachodnie ręce kapitalistyczne, nie? O. Kurde, żeby księżyc tak świecił? Philly Alpha, this is Tony. Go ahead, Tone. We lost the vehicle transporting Walker. Gonna try and pick up the trail again. Fuck. Okay. Any sign, you let us know. Harris says he wants some hot info ASAP. You got it. W sumie fajnie jest nawet noc zrobiona, bo jest ciemno, nie? A w nocy przeważnie w grach jest bardzo jasno. Na przykład jest niebiesko zamiast czarno. Ej, serca i umysły, taki napis wyskoczył. O co chodzi? Kurde. Coś nacisłem. Ej, nie wiem skąd... Padają pszczoły. Ned! Anyone! This is Andy! Nork's got us surrounded! We need immediate... Brady, we tracked Andy's message and you're closest. Marking the transmission source on your phone. Get over there. See if you can help. I'll send support as soon as I can. Ej, a jakbym tak walnął? No dobra. Fajnie walło. Spalili się. A spaleni się jakoś różnią od inaczej poległych? Nie, no nie powinno tak być. Powinni być jacyś chociaż zwęgleni, nie? Głupio trochę. Oj. Nie ma znaczników od granatów. Nie do pomyślenia. Ja chyba zaraz umrę, bo nie mam apteczek. Ej, dźwięki są jakieś takie zbudowane. Zbugowane. Czemu ja powiedziałem zbudowane? Oni są moi. Ja mogę poprosić, żeby oni za mną szli. Mogę ich odwołać, przywołać i tak dalej. I oni mi pomagają. Mam apteczkę. Jakby ktoś wcześniej nie widział, to tu powinienem gdzieś mieć motor. Tylko że nigdzie go nie widzę. A na mapie jest. A, na dachu. Ale zanim... To jeszcze... Albo nie jedziemy na motorze, bo tu jest blisko ta baza do zrobienia. Pomagają czy udają? Znaczy strzelają tam. To nie można powiedzieć. Coś tam strzelają. Fajnie się ścina. Mówi się motocykl. A, daj spokój. W ogóle tu jest zmienna pora dnia i nocy, się zastanawiam, czy to się tylko zmienia, jak się te bazy przejmuje. Dobra, idziemy tam przejąć to.
A tutaj emigranci. Nie, telewizory. I komputery. Chyba skonfiskowane. Co tu jeszcze więcej mam zrobić, żeby tu się z tym zadziałało? Co, mam im komputer rozwalić? Czy co? Niech mi ktoś wytłumaczy, o co chodzi. Tu mi pokazuje jakiegoś piorunka na mapie. Chyba że mam tych wrogów tutaj zabić, co tutaj łażą niedaleko. Tego nie wiedziałem. Czy mam dostęp do cross-auta? Kurde, co to za gra, bo już nie pamiętam. Nie to piętro. No pokazywało, że tamte piętro właśnie. Dlatego się też zdziwię. Tu coś jakby... Jest zbagowany dźwięk granatów cały czas. Ale dużo rzeczy znalazłem. Pocztówkę z USA nawet. A, to mam tą grę, nawet ją kiedyś nagrałem, ale nie wrzuciłem. Bo coś tam, bo mi się niedobry materiał mi wyszedł. Mikrofon mi pyrczał. O! Airship on the way in. Check it out! Szabrowanie zwłok. Dobra, ja tu widzę, że tu z tego nic nie zrobimy, to już idźmy tam do tego celu, co jest za 120 metrów. Tutaj leci Hindenburg. Koreański. Ja biorę motor i przeszukuję zwłoki i jadę na motorze. Na motocykl. Dojechałem. Walło! Walło. Lubię takie gry, gdzie się zwłoki okrada, bo mam wtedy takie poczucie, że nic się nie marnuje, a to jest bardzo ważne. Ja jestem człowiekiem bardzo praktycznym. Nienawidzę, jak się marnuje coś. Subek od Trwa Kopiowanie. Bardzo ci dziękuję, Trwa Kopiowanie, i pozdrawiam, i łup łup, i w ogóle. So, this Walker. We tried. We tried. They went
Murzyn umarł. Brady, it's Ned. Thanks for what you did. Christ, I hate losing people. Only silver lining is this lead on Walker. Andy's guys saw where the Norks were taking him, and our spotters just reported some of them aren't dead. Norks captured them and have taken them to Earlston Yellow Zone. We have to try and rescue them to find out where Walker's being held. Okay, I'm heading to Earlston now. Can you come meet me? You strike me as a man who gets results. Była taka I'm gra, marking the tunnel location on your map. I'll see you there. była taka gra, w której główna postać się nazywała Walker i przez to teraz ja mam cały czas wrażenie, że oni jak mówią Walker, to mówią o mnie, albo do mnie. Ed told me you really helped him out. I'm glad I was right about To jest nieprawda. He says you head to Earlston, so I gotta warn you the Norks have ID'd you. Your name's all over the news. Pyongyang Polly's telling everyone you're a murderer. You have to be really careful, okay? That can fill you in when you see him. Tak, jest ten język, rozumiem właśnie. Film może. Nie, to gra była. Nie, to na pewno była gra. Witam Szymonoj, witam wszystkich. Ej, lokomotywy takie w Polsce by się przydały. Oni nawet pod okupacją mają lepsze lokomotywy jak my za wolności. Chociaż rzekomo nie mamy wolności, tak mówi kod. Teraz komu wierzyć? Dobra. 차량 수리팀은 5레벨 툴 세트로 후속 차량 도착 지역에 보고하라. Tutaj cały czas deszcz pada. Może to nie jest w USA, tylko w jakimś kurde lesie tropikalnym. Ale śmiesznie. Dobra. Ile mam FPS? No, 60 mam. Ale momentami jest gorzej. Gra nie jest dobrze zoptymalizowana generalnie i to jest w każdej recenzji podkreślane i ja muszę się z tym zgodzić. Są gry, które działają lepiej. Znacznie. A gra nie jest też mega piękna, jest ładna. No nie można powiedzieć, że nie. Tylko taki na przykład roślinność się tak, widzicie? To się tak dziwnie... Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Z taką jakby smurzyło to się tak... No ta roślinność tak na CryEngine jest dziwnie jakoś. Tak to dziwnie jest. Animowane. Ja ich wszystkich biorę, to jest moja armia. I idziemy walczyć. O wolne USA. Ojej. No i tak to wygląda. The Miriam Hotel used to be one of the finest in Philly. Now, its only guest is a KPA transceiver. If you can find a way up to hack their network, we could gain valuable intel about KPA operations in the area. Watch yourself, Brady. That apartment building has a KPA sniper nest covering the route towards the nearby stronghold. If you can take them out, we'll have a great vantage point for further expansion of the zone.
I see him! Check it out! Bad guys! They got a Wolverine! Solid copy! Roger! Me too! Bad guys. Dobre określenie na ferworze walki o wroga. Bad guys. And we are the good guys. TV에서 수신된 메시지. 중앙 메시지 컨트롤에 아이디 코드로 보고하라. O kurde, co to jest? Ej, umarłem, lol. Reanimacja? Aha, czyli ja nie wczytałem gry, tylko ja się reanimowałem. Jak dobrze rozumiem. No spoko, siema puzelek. Mogę po tym iść? Mogę. Zmartwychwstał jak Pan Jezus. Nie mogę się jakoś wczuć. Próbuję, ale coś tu jest nie tak. Może ja mam zły dzień? Nie, no dobry mam. Fajna pogoda, jest ciepło i w ogóle obiadku jeszcze nie jadłem, ale... nie powinno wpływać aż tak. Kontrabanda. No ja nie chcę na motor. Ej, tam jest gościu, ja go trafiam i czemu on w ogóle... No dobra. Marian. Hotel Mariana, krótko mówiąc. Zatrzymywanie się na środku ulicy. No kurde! Rany krytyczne. Zaś muszę się reanimować. A to nie jest najwyższy poziom trudności, to nawet nie jest jakiś... trudny. To jest średni. Taki mocno. Co tu w ogóle mamy innego jeszcze? Większa pojemność plecaka, takie głupoty. Pierdy. No i co? Mogę kupić co? Karabin bojowy. Kupię se. Z karabinem bojowym to do boju. Lol, ale gdzie jest ten karabin? Aha! Ja wiem, ja go muszę wymienić. Karabin bojowy. O. Tak to wygląda. Walić bez rozkazu. Kurde, jak ja to mam obejść? Finally finished the Earlston Tunnel. I'm so sick of digging. No i tak. Na kiedy planuję wielki giveaway? Jeszcze nie wiem. Za niedługo.
Ocal cywila. Pies cywil. Taki serial był. What about this quiet? Welcome to Earlston O, YZ. i teraz ta gra się robi lepsza, takie mam wrażenie. Jak się włazi do tych tam podziemi i się zaczyna gadać i w ogóle nie trzeba strzelać i biegać, to jest fajniej. Hey, Brady. We managed to get a real foothold in Elm Tree thanks to you, and that's let us force a route through into here, Earlston Yellow Zone. Just in time, too. My guys are being held at the police station, and God only knows what the Norks are doing to them. We gotta get them out before they give up any information. But here's the thing. This is Yellow Zone. That means heavy security. And what's worse, the KPA are hunting you, Brady. And I won't lie. It's gonna be hard just to move around, never mind mount a rescue. But we got no choice. The first thing you do, you hide your gun. Then you have to use the civilians as cover, try to blend in. There'll be a KPA transceiver in the zone. I suggest you make that your first target. But before you go, we got a few tricks up our sleeves. Look upstairs on the table. I think you'll find it very useful. Good luck, Brady. I'm counting on you. Okej. Hey, Brady. If you're heading out, we got some fire. In the yellow zones, KPA forces will recognize you as a wanted man and trigger the global alarm. In order to avoid detection, ensure you keep civilians between you and any soldiers and stay out of sight of cameras, vehicles, and drones. Engaging in combat will also set off the alarm. If the alarm is raised, the KPA will begin hunting you down for as long as the alarm remains active. If you can break line of sight, then the alarm level will begin to reduce, but you can accelerate the cooldown by using hide spots. Be warned though, you can't enter a hide spot while in line of sight of KPA forces, and no safe house will let you enter at all while the alarm is active. Once the alarm level reaches 0, the alarm stops and the pursuit will end. Distraction devices are especially useful here. Throw them to move enemies out of your path or to confuse them while you make your escape. Ja jestem skonfudowany właśnie. Jak ktoś mi z Playa chyba SMS mi przyszedł. Dobra. No, można się w hasioku kryć, fajne, fajne. Good to see you. Co tu powiedział? No sign of KPA sniffing around yet. No trouble so far. No sign of KPA sniffing around yet. Go easy. Zepsułem światło całkiem. Kurde, Soldier się... Great work, Brady. This will help get people behind us. Jak się tak w nocy skrada i w ogóle, to jest fajniej. I się tak obserwuje, co się dzieje i się stara nie wpaść w ręce wroga i w ogóle, to ta gra zyskuje. Traci, jak jest otwarta walka, wtedy jest sztywno. I nieprzyjemnie. Znaczy, źle, no kurde, może komuś się super podobać. Mi się super nie podoba wtedy. Ładne są w ogóle wnętrza pomieszczeń, musicie przyznać. Bardzo dużo jest detali różnych, cegłówek, jakichś śmiatków, takich graffiti i tak dalej. To wyszło bardzo fajnie. To był gdzieś do ocalenia człowiek. Tylko gdzie? There's rumors amongst the people of Earlston of a rooftop garden somewhere near your position. If you can find a way to reach it, we can send some people to help expand it and keep it safe. Keep it safe. Mogę... Ojej. Otworzyć okno jakoś tak... O, patrzcie! Hasio Sznupek.
Hasiosznub. Zabij urzędnika Kal. Kal. A jakby miał broń z tłumikiem, to by było lepiej. Jak ja go mam zabić? Tak? Zabiłem? Czyn ku rewolucji, zabiłem. Kurde, nie idzie drzwi za sobą zamknąć. Hasioki są puste, bo jest bieda, nawet wszystkie hasie zjedli. Nie ma się co śmiać. Siema. To było dobre. Kurde, jak scena w Szeregowcu Ryanie, wiecie, jak on tam po schodach szedł i dup potem. Tego Niemca przez taką ściankę tak rozwalił. Łebem o ścianę. Nice one, Brady. This'll help build support in the district. Siema, Bolo. Ej, trochę łatwe. Bo można ich tu wszystkich Bo można tak naprawdę ich tu postrzelać tylko. Chyba że będą szli w nieskończoność. I sobie przesrałem, ale nie sądzę. Siema, Eliotta. Ej, oni mnie tak będą naprawdę ścigać tak długo? To ja już idę. Ej, a taki duży, a nie umie przeskoczyć takiego czegoś. Ej, a jak ja bym chciał broń całkiem skryć, to co, nie idzie? Nie jadę na Esport Now, będę robił konkurs na bilet. Jak ktoś by chciał na Esport Now, to ja będę rozdawał bilety, wiecie? Znaczy bilet jeden. To troszkę tu przesrałem, mam świadomość. O, do Hasioka. I teraz przeczekujemy. Siema, Harlock. A kiedy? No jakoś może na weekend, żeby to było trochę czasu. I już jest magiczny Hasiok, zajebisty element. Ścigają cię, kryjesz się w domu, nic, po ulicach, nic. Wleziesz do Hasioka, chwila i masz spokój. To jest jakby kiedyś była okupacja, moi drodzy, i kiedy Rus wejdzie do Polski, czy tam inna armia okupacyjna, to pamiętajcie co robić. Ej, tego tak ofen może nie powinienem robić. O kurde. Udało mi się czy nie? No tak średnio.
Zaś. To jest trochę głupie. O, cholera! Chyba... Rany. Rany Chrystusa. To było dziwne. Tam już było tak gęsto od tych zwłok. Dobra, teraz ostrożniej. Szczególnie, że teraz jest dzień. Take care. No, take care. Roll up. You okay? You look a little wired. Idzie kolybnąć. O. I'll square you up. Some sour-faced motherfuckers around. Wiecie, z jaką grą mi się to kojarzy? Z tą polską grą. Wristwatches, radios, digital. You gotta pay me first. Dobra. Fuck you. Shit. Zaś. Nie, do Hasioka. Take care, weź się karnij, tak. Stay calm. No, w Hasioku jestem najbezpieczniejszy. Nóg nie widać, bo nie można się aż tak w dół bardzo pochylić. Ale bardzo realistyczna jest ta rdza. Jak w prawdziwym. Znaczy w sumie nie przesiadywałem jakoś długo w Hasioku. To jest ciężko powiedzieć. Siema Royber. A ja tu już byłem i ostatnio to się nie skończyło dobrze. Nawet bym powiedział źle. Żebrak. Dałem mu hajs. I teraz gra będzie lepsza. Zabij urzędnika Kal. Nie, bo zaś będzie. Źle. Ja tu próbuję teraz wszystko po bożemu. Tu mnie ostatnio udupili. I tam stoi pan i co? Jak ja go mam wywabić? A ja tu chyba mogę łazić. Czy nie mam prawa? Jak drobi w ogóle, jak gejsza. Ej, nikt nie patrzy w sumie, nie?
No, nikt nie patrzył. Sam ino kamera patrzy. Ojej. Kobieto, nie właź, bo tu zwłoki leżą. Hopie. Przerażony. Uh-oh. Szybko, bo idą. Ta muzyka jest faktycznie trochę irytująca. Ciekawe, czy mogą mnie dopaść teraz. I to jest niby nasze, pomimo tego, że tu pełno w ogóle łazi przecież żołnierzy. In order to start a revolution, you need to persuade ordinary people to join the fight. The map shows your progress towards inspiring the district to rise up, and the 5 different categories of actions that will contribute to your total. These are strike points which must be captured. Voice of Freedom, where you tune radios to the resistance station. Sabotage, where you destroy KPA infrastructure. Acts of liberation, such as saving people from police brutality, and finally destroying the APCs that patrol the streets. In addition to raising hearts and minds, you also earn KPA tech points which can be used to buy weapon conversion, guerrilla toolkit deployment methods, and new kit items. Once Hearts and Minds reaches 100%, you can activate the broadcasting of resistance propaganda across the district. This will cause the people to rise up and allows access to the KPA's key strongholds in the district. Hey, Brady, it's Ned. Nice job getting the intel on the district. Now we know what we're up against. You can see the police station where they're holding my guys, but No i there's już no mnie way wrogi we nie can mount a gonią. rescue at the moment. The Norks have total control. We need to change that. We have to get the people on our side. Appeal to their hearts and minds. With them behind us, our rescue stands a chance, and once we get the info on Walker, we can make our move. I gotta get back to the armory before some damn fool blows it sky high, but I'll stay in touch. Teraz Come on, patrzcie. Brady. Remind me to buy him a drink when I'm back. To jest fajne. Brady, Ned here. To jest jak w Crazysie. Working. The people are starting to get behind us. Keep doing what you're doing, Brady. We need chaos. Then we can rescue my guys in the confusion. Keep doing what you doing. I'm doing what I'm doing. To jest taki trochę asasyn z pierwszej osoby pod koreańską okupacją. Taka jest moja opinia. Help me! Somebody! Przesrałem se. Dobrze rzucony granat. Ile mogę tak walczyć z nimi? Dobra, ja już idę. Ludzie panikują, nie wiem czemu. Cela jak baba z wesela, jak to się mówi.
To jest jak gwiazdki GTA. Zabiję wszystkich Koreańczyków w całej Ameryce i wygram. Dobra, ja tu sobie zakończę ten odcinek na YouTube'a, jeżeli on w ogóle się pojawił na YouTubie, ale może tak. Nie wiem, czy to nie jest czasem ostatni. Ale to zależy od was w dużej mierze też i w ogóle. No nic, także ja z YouTube'a tyle.